Haleluya. Mvetsera, izi ndi zimene ndinapangana nanu pamene munkatuluka ku Igupto, ndipo mzimu wanga uli pakati panu, musachite mantha. Haleluya. Chinthu china chimene Yehova amachita akamafuna kubweretsa ulemerero pa ana ake, amafuna ukumbukire pangano zimene Yehova ananena pa moyo wako. Yehova abwezeretsa bwanji moyo wako ngati sukumbukira zimene analankhulapo? Ngati ananena kuti, "Iwe ndakuchiza nthenda zako zonse, suzadwala nthenda zimene zikuwakuntha Igupto." Khansa ikukwapula Igupto, ikwapulanso ana a Mulungu. Pamene Yehova ananena, anachita kunena yekha, akuti nthenda zimene zikuchita zikuwamenya Aigupto sizikubwerera. Suti sungazimve, ukhoza kuzifira pena pake, koma pa moyo wako sizikhala. Ngati uli ndi nthenda imene yakakamira moyo wako, ngati uli ndi zinthu zimene zakakamira moyo wako, zimene zikuyimira Aigupto pa moyo wako, siku la lero Yehova akusamusa. Ngati uli ndi ripoti limene likuyimira Aigupto pa moyo wako, tikulisamusa siku la lero. Akuti takumbukira pangano limene napangana nalo siku limene ndimakutulutsani mwa Igupto, nakuuzani kuti ndikupitisani kuchani? Ku mzinda wa mkaka ndi chani? Ndi uchi. Pamoyo wako ukakhala pamaoneka mkaka ndi uchi. Ngati pasakuoneka mkaka ndi uchi, tiukakamiza uoneka, chifukwa kuti kumbukira chani? Pangano limene unapangana nalo. Nthawi zambiri, chifukwa cha zimene takumana nazo mkatikati, timatha kuiwala pangano la Yehova, timatha kuiwala zimene Yehova analankhula, timathanso kuiwala Yehova akutiuza kuti nthenda ndakuchosera. Koma ife takumana ndi nthenda, ndiye timakumana ndi ena amene amakuuza kuti nthenda izitu sizimachoka chisawawa, nthenda izi dokotala akangokanikane kuti basi sizidathekanso. Haleluya. Pano Yehova kansa wachoka.